O le ma faatasiga lenei ma lea, o le matua o au, lona lima agai i lalo, e i ai Ema, a o lea ua faapea, e laitiiti lava sa tausi o lau, lau tama tulou, Paolo ma Gafa ua afifio mai ma maliu mai. Ona o le aso fiafia o le afioga a aiga le fili lea. O Tupai na e u mai le patua, o le tama o Tupai, na matuagane lea ma lea. E le faapea ua tau atu na o se tulaga i tou silafia, e lelei le motu o Lepa, a ua silafia. Faafetai i le faifeau, upu uma ma lapataiga ua tatou iloa, o lea tatou te ola i le lalolagi lenei, o lea tatou te faatalitali toe taimi. Tatou te faatali ai i le ola e faavavau i tatou aulia pe afai tatou te taunuu i ai, o tatou faamaoni ma alofa pea ia i le Atua Silisili Ese o lo o maua ai le ola ma le manuia. Ae faapea lau talanoa atu, o lenei tagata o Ema, e tagata foi faigata lona olaga, aua o le aso lenei, e le avea na o mea lelei, ae tuu mea leaga. Ola mai lava tagata i lona ola mai, o le faigata, aua e laitiiti faapea, a ua ou matua. O le faigata ia o le olaga e maitaitai ia. A fai matala, e te i lava ua ita faafuasei ia te au. Ia e fai, e fai mai lava faapena e te au fatu e, e te fiu lava oe ita ou te le tea i ai. Ua alu alu pea lava lana amio lea. E i ai le aso na ou sau ai i lona fale e tau mai lou atu fanau e alu atu ma te nofo ai. Ae fai mai lana upu, e, alu i fafo, alu ese ma lou fale. Ou te le tatau manao iā oe o au, ou te alu i Isaraelu, fai, ta te o uma ou te pipii atu a le apaapa o lou vaalele pa e alu. O upu ia ua fai atu ai, e te alu foi o Isaraelu, ia o te Atua ou te alu atu o pipii atu i lou vaa pa e alu. A o au te nofo ai nei. Ia, fai mai lea, ia alu loa ia tou aiga ou te loa sau fale. O fatu ou te nofo ai ai i aua i le faapea o le a tuli au ai au a o ai oe. E te iloa o au o lou uso ou te matua ia oe. E fai mai, leai, alu i tou fale. Faapea mea, faatu o ia, o lelei, ae i ai uma lau fananoa mai Niu Sila, faailoga o lou 82 lenei tausaga o lou ola. 82. O le aso le masina o fanau o Iulai, le aso 13, tausaga 35. Lea ua i ai. Ua leva ona oti lou alii. Ua leva ona oti. Faitalia ai pea ia o ia po o fea o lavelave ane ai. Ai o lavelavea solo aua e le, e le alu le lotu. Te fiu fai atu, e, o mea uma le lalolagi e tuu. Alu ia Iesu, po o le a lava lou mai mafatia, ae alu ia Iesu e te manuia ai. E fai mai, e, fai mai lava oe loa ia Iesu, a o fiu lava le mea a o kuai mai Iesu ia. O fai atu, pe tuai mai lava, ae faatali pea e tuai lava ae oo mai. Ae talofa e ane e oo mai ae kaukau ane po o fea o e kaukau ai a ou alu lava au ia. Ae valaau mai ou fai atu, e ia, fai pea la oe amia ou alu au. Pei e faapena lo ka ita olaga. Talu mai lava ona ta ulufale le lotu, o ke lotu toga. O lou aiga uma e ese le tele o faifeau, ka tupu faifeau e o mai le patua. Tele ia o faifeau ke alu e molimoli solo. Ae o lau tala, a lou, a lau fanau uma, e le se se faifeau. A o ke alu e fai uma le laulauga o faifeau ia. O ka fanau ou solo o tina, fanau o lona tuaga, o ke alu e feaveai. A oo la i le taimi lenei, ese le manuia faigofie o mea uma i le alu ia Iesu. E le se mea faigata, so o se mea e fai, o le manuia ia. Tele a tatou pe foi mai Iesu, e alu nei, alu lea vaiaso, sosoo lava vaalele ua fealuai, ke alu i Hawaii, o ke alu i Amerika, o ke, so o se mea lava ou te fia alu, ke alu lava. Le mafai lava ona taofia foi lou alu. Faafetai ua vave atu ai le toeaina ia ta fealoaloai ai. O le mea lena e fai ai la ta ita molimau i si o ta uso i na avatu i Apia ma nonofo ai. Ae oo le isi mea o ma moemoe fai mai, e, ou fia alu lava i o ou te alofa Samutu la i te e, Samutu la ua alu. La e alu e faatali mai oe. Afai o sau Samutu la e faatali mai ia oe, a fai faiga la tau soo Samutu. Talofa e ai o lavelavea Samutu ia oe. Aua e faia mai ai e fesau i mea e Samutu. A o sau foi fai mai e moe i luga, ae faapea mai Samutu fai mai, e sau lava le igoa ma momoe i loko. Ei! Te i o se ka te le i tautala i le upu. Ua le kenge ma ona uiga, moni lava. A i ai le mea e manao ai, ila au ia. Fai atu, ta te o i fea? Ta o i Tutuila. Fai atu, oi ka fia o ke maha i ngā mea ke fai mai ta te o i. Ke le fia alu alu ngā mea fai mai, se ka o tau alu ke lauga. Vau, ngā lauga le whawhe, fai mau, fai ka pāsese. Ai fai mai ma te o lauga, fai ma pāsese. Auoi, le afioga le Atua le faakaua. Ka koe o ia le ai fai mai i alu la oe a ua alu au ke alu au ai alu ai e fai le ngā mea le ma. I loga ia lava loko a ua oo ia tene matua ia lele. Pa i le vave nga liu foliga. A, a o le tagata e alu ia Iesu. Pe lo o matua vaivai e le suia foliga. Ia ou te alofa i ai, ua pau lava o le olaga a Ema. Oe ika, ika lau tala. Ia faafetai i le Atua a ua tele ou tausaga. Ia lau tala lea ma le faaaloalo ma le pau mai e le tatou atunuu le tatou ia manuia.